Institutu Superiór Cristal halo graduasaun ba dala 11. Iha serimónia graduasaun ne'e, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura konsidera edukasaun mak sai xave ba susesu. Serimónia graduasaun ISC ba dala 11 ne'e hala'o iha Sentru Konvensaun Dili, ne'ebé hetan partisipasaun husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, reprezentante INCT, alumni ISC, dosentes no inan-aman graduadu rasik. Ba jornalista, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, nafatin bolu atensaun ba ensinu superiór sira atu garante kualidade de ensinu. Ba serimónia ida-ne'e hanesan devér ida hanesan Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia Kultura hetan ba Instituisaun Superiór Cristal sai hanesan parseira husi Ministériu Ensinu Superiór ne'e rasik. Tanba ne'e partisipa, kala oinsá fali fó mensajen di'ak ida ba instituisaun superiór sira hotu tomak liuhusi momentu ida-ne'e para garante kualidade ba ensinu superiór ne'e rasik. Longuinhos dehan, SSK sei esforsu nafatin oinsá atu bele mellora kualidade ne'ebé di'ak liuhusi polítika ba oin atu instala fórum estudante, nune'e bele promove ligasaun ensinu superiór. Iha fatin hanesan, Reitór ISC Sebastião Pereira dehan, ohin ISC gradua estudante finalista hamutuk 407. Ohin Institutu Superiór Cristal gradua estudante ho totál hamutuk 407 graduante, kompostu husi Fakuldade Siénsia Edukasaun, iha 259, Fakuldade Siénsia Saúde, 132, sira 407 pessoas. Graduasaun ba períodu ne'e. Jacinta Siqueira, STL News.